sko, ég fer til Spánar og það er rauninu bara í kjölfara tímabilinu heima, kannski bara gekk vel hérna heima og okkur fjölskyldin langa að taka svona kannski skrefið upp á við og prófa að spila í útlöndum. Til að byrja með var ég kannski svolítið stressaður að skrá mig ekki í of mikið nám, þannig að ég minnkaði raun og verið við mig áður en ég fór út. En svo þegar leið á og þá fann ég að ég hafði raun og verið bara meiri tíma, af því að með liðinu þá voru lengri ferðalög, ég var meira í rútunni, ég var meira kannski gista á einhverjum stöðum sem gaf mér þá meiri tíma í að vinna í náminu, þannig að ég svona fann það þegar leið á. Ég hef bara mikið meiri tíma á Spáni að vinna í náminu mínu heldur nokkuð tíman hérna heima, þannig að það var bara mjög gott að geta hlusta á fyrirlestra á leiðin í rútunum eða að vinna í verkefninu og hótelunum og svo framins. Tengingin var bara svo sama hvort ég væri í bara í Garðabænum eða á Spáni.